Asina aki ku nos a bishita gobernador, nos a tin un kombersashon masha ameno, seguramente riba diferente topiko, pero naturalmente bo mester komprende ku nos no por bini den publisidat bisa kiko nos a papia, pero un un reunion ku bai hopi bon, sigur si nos apresia tambe e inisiativa di dje e a invita nos pa bin i lo spera ku lo sigui tambe den futuro ku nos por reuni. Yega na sierto komprendimentonan asina aki. Kon bo ta haya e desaroyonan di Aruba bai pa e aña 2023? Bo sa, mi ta preferá di no duna un opinion riba esei awor aki. En general lo bai bon. En general lo bai bon. Si, pero mas politico e tin. E puntonan segun mi konsepto den awor aki pensando ta ami ta kere mester pone aksento mas riba enseñansa. Esei ta e base di kada pais. Bon enseñansa pa bo hendenan bo ta yega hopi leu. Sigur sigur, esei ta e base. I mi ta kere pone mas atencion riba dje, lo ta un bon punto. Sigur sigur. Danki. Mi conseho ta, traha hunto, busca consenso. Tin hopi trabou pa haci, si nos por haya otro, e lo ta beneficia e pais. E señor refirió su mensahe pa fin di aña pa comunidad di Aruba. Mi ta spera cu e bira un bon aña pa nos tur. Di manera mi a bisa cu tur hende pone schouder bou di e problemanan cu tin. Tin diferente problemanan, pero conhuntamente nos lo sali padilanti manera semper.